Yucatán es una piedra, Yucatán es una laja, y su costa, blanca hiedra que por el Caribe baja. Viajero, tú que conoces el verde azul de otros mares, el palpitar de otras tierras, el ritmo de otros cantares. Tú que en las noches de largos peregrinajes viste brillar las estrellas en las altas soledades. Y conoces la historia de esas lejanas edades cuando mayas habitaban estas vastas heredades. Te admirarán del mestizo la blancura de su traje y el hipil de la mestiza aportando rosas y encajes. Si subes a una calesa, bájate en Santa Lucía a escuchar hermosas canciones endulzadas de alegría. Después, visita la ermita entre la noche y la tarde cuando el rojo y ancho sol en el firmamento arde. Chichén Itzá es una rosa en piedra trocada por la vara misteriosa de una benéfica hada. Uxmal es el raro cuento de una virgen solitaria o una plegaria de Izamal en el convento. Frescura de manantiales tienen sus próvitos cenotes que ofrendaron sus cristales para que florezcan los elotes. Yucatán es una piedra, Yucatán es una laja, y su costa, blanca hiedra que por el Caribe baja. Acá te espero, viajero, prueba mi sal y mi pan. Tenemos los brazos abiertos, ven viajero, ven a Yucatán. Muy dulce.